Di mana ikam handak baju apa umanya? Dalam lamari tu pang, ujar sidin. Lamari manang, ujar nang laki. Uma ja berapa uting ikam manukar lamari? Lamari sauting tu pang, ujar sidin. Dicari surang. Amun ada dalam lamari tantu ada umanya ai nah, kada ada. Uma ja nang bini kaya pang aku maandak lamari urang subalah. Sisi tu pang. Tahambur lipatan, nang bini malihat lipatan tahambur, rahat maingkuti mangkuk, hantamnya mangkuk pacah dua buah. Nang laki ambil piring, hampas piring, pacah 12. Ujar nang laki, harga piring bisa dibeli, harga diri suami ke mana mencari? Itulah kita nih. Kenapa aku layau ke sana, kenapa? Kadang kada ditanam gin, timbai kangkung tumbuh. Kadang-kadang dihirai gin tumbuh lumbuk. Karena nang bahira tadi malam makan sambal. Bijinya kada lanik cabai tuh. Bahira kaluar bibit cabai sapakit dengan pupuknya. Apa kada luuh pohon cabai. Makanya pian bila ka kabun urang tatamu pohon cabai manyaurangan labat perlu dipertanyakan. Itu sesalah hasil urang bahira ngintu. Tapi kalau tanahnya tandus, kada bakal harapan tumbuh dengan baik. Hati kalau keras, kebaikan apapun kada mau melekat. صلى الله على محمد، يا رب صل وسلم، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, utamanya para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, wabil khusus Bapak Gubernur yang dalam hal ini diwakili beserta pimpinan majelis, guru kita, Tuan Guru Ahmad Sufyan Al-Banjari, beserta tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, sebelum Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan menjemput perintah sembahyang lima waktu, yang asalnya 50 waktu menjadi lima waktu. Sebelumnya, Nabi dibedah dadanya, dibersihkan hatinya. Kenapa hati yang dibersihkan? Karena hati supir kehidupan. Baik atau tidak perjalanan hidup kita tergantung hati kita. Ibarat mobil, baik apa tidak jalan mobil tergantung supirnya. Kalau supirnya hebat, pengalaman dan tenang, penumpang aman. Tapi kalau sopirnya pepaningan, menyetirnya sembarangan, jajak gas bakajut, tahangkup ke belakang. Jajak rem bakajut, tasungkam ke hadapan. Di tikungan tancap gas, awak sama awak bahantam. Kenapa kita kadang-kadang bisa bahantam? Jawabnya, hatinya bermasalah. Maka itu ada nyanyian, jagalah hati, jangan kau nodai. Cuman ada yang nambah, jagalah suami, jangan sampai takawin lagi. Orang nambah, bukan ulun. Lalu apa obat hati? Kemarin saya sudah menerangkan penyakit-penyakit hati yang membahayakan. Lalu obatnya, kata sahabat Abdullah Al-Antaqi rahimahullah, khamsun hunna min dawa'il qalbi. Ada lima macam perkara yang dapat dijadikan obat hati, agar hati jangan bekarat, agar hati jangan punya penyakit hati yang membahayakan. Mana penyakit hati yang membahayakan? Sombong, merasa hebat. Maka itu, sehebat apapun kita, merasa hebat, bagus orang yang kada hebat, tapi inya merasa kada hebat. Tabagus ngintu. Survei membuktikan. Ada kisah. Orang Tandingan baulah wadai. Masing-masing disa baulah wadai. Yang satu disa baulah wadai bingka. Yang satu disa baulah kek. Hintalunya haja 40 biji. Hagin tandingan. Supaya dapat juara satu. Yang satu disa baulah kuih sarang samut. Biar juri bingung manilai kenapa kuih belubang-lubang dalamnya. Itu namanya kuih sarang samut. Yang satu disa kada umpat tandingan. Jar kapala disa, kami sana kapala disa, sini pembakal. Ujar pembakal, kenapa kada umpat tandingan? Ujar ibu-ibu, apa nang kita ulah? Orang modal ganal, awak modal mana? Ujar nang kapala disa, kada usah khawatir. Kita umpat tandingan karena ulun, ujar kapala disa, ada beisi pisang masak di rumah. Pisang masak tu ditumbuk lanik-lanik, andaki tapung, andaki santan kelapa, bungkus ke daun, dilipat, sumap, jadi pais. Itu tu sepupu sekali awan cangkuduk. Mamarinaannya limping, dangsanaknya kulak pisang. Sama aja. Jar ibu-ibu, kadada harapan manang, Pa ai. Ujar kapala disa, kita kada perlu menang. Yang penting kita ikut berteritipasi. Jangan kada umpat. Akhirnya hari ditentukan. Yang disa membawa wadai bingka penuh dengan kebanggaan. Kitalah yang dapat juara karena kuih kita hebat. Kenapa dia merasa hebat? Dasar kuihnya hebat. Yang membawa bahulu kek, dia merasa dialah yang menang. Kenapa? Karena kuihnya hebat. Kenapa inya merasa hebat? Memang kuihnya hebat. Yang bahulu sarang samut begitu, habis terkumpul di tanah lapang. Kuih takumpul semua, kecuali pais yang belum datang. Kenapa? Karena yang maantar pais batutunjulan. Ujar Inur, ikam haja mahai maantar. Ujar Imah, kada parlu tu, suruh Ijur tu maantar. Akhirnya batutunjulan, ujar Inur, siapa yang menyuruh maulah pais? Ujar Imah, kapala disa, suruh bininya maantar, jar sidin. Tapaksa bini pembakal maantar. Imbah maantar sidin hilang. Kenapa sidin maantar pais merasa kada hibat? Kenapa? Memang kuihnya kada hibat. Ternyata begitu handak penilaian, turun angin kencang. Memukul debu nang ada di sekitarnya betaburan, menutup wadai nang di hadapan juri. Dilihat bahulu kek penuh dengan debu, bingka penuh dengan debu, bahulu sarang samut kada belubang lagi, habis lubangnya tertutup dengan debu. Yang selamat tinggal pais lagi. Maka terpaksalah juri menetapkan yang dapat juara satu adalah pais. Maka sejelek apapun kita merasa jelek, bagus sudah daripada orang hebat merasa hebat, apalagi asli kada hebat. Obatnya lima macam. Yang pertama, mujalasatus sholihin. Mau duduk bakumpul di majelis-majelisnya orang soleh. Ai huduru majalisil wa'zi, artinya hadir di majelis-majelis yang mendatangkan nasihat. Apa majelis mendatangkan nasihat? Pertama, majalisul ilmi wa zikri, yang kedua, wa akhbaris sholihin. Perkumpulan orang-orang baik tu dua haja. Pertama, perkumpulan dibicarakan ilmu dan zikir. Orang kalau kita kumpul pengajian di majlis taklim setiap minggu, itu bicara ilmu. Itu adalah majlisnya orang-orang soleh. Maka itu ujar Nabi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Siapapun orangnya yang mau menuju tempat ilmu, maka yakinlah Allah sudah mudahkan jalan menuju ke dalam surga. Maka itu kata Imam Syafi'i radhiyallahu anh, "Laisa ba'dal faraid afdal min talabil ilmi." Tidak adalah perbuatan yang lebih baik setelah menunaikan perintah yang wajib dibanding hadir di majelis ilmu. Kata Imam Sufyan bin Uyainah, "Lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an afdal minal ilmi wal fiqhi." Tidak ada pemberian Allah kepada seseorang setelah Allah beri pangkat para anbiya yang lebih utama dibanding diberi Allah ilmu dan paham fikih. Itu setelah para anbiya pangkatnya. Makanya kalau orang beilmu ni aman. Kalau sudah beilmu, istilah kasarnya, maakali urang gin boleh. Ini ada ilmunya pang. Ada pernah teman saya bercerita. Pernah terjadi katanya ada orang handak bekurban belapan, sapinya seikungannya. Sapi seikung kan urang betujuh, ini urang belapan, hagin saparanakan karena anaknya banyak. Orang bahari itu bebebanyakan anak, ikan belanak masak wadi, banyak baanak banyak rajaki. Kalau wahini ikan belanak masak kuning, banyak anak mamanya paning. Maka dah paning, anak dilarang keluar malam, nya patang keluar dah bulik malam. Jar mamanya, "Kenapa ikam keluar malam, Nak?" "Mama kada membulihakan, aku ma aja kada keluar malam kada, aku keluar siang tadi, cuman buliknya malam." Parah lagi. Orang dahulu banyak baanak, saking banyaknya baanak kada ingat maitung lagi. Saya ada melihat di TV, orang ni anaknya 12, mariak halu-halui, kararapatan anak, sakalinya diculik penculik satu. Ditelepon oleh penculik, "Bapak kalau handak selamat, siapkan duit. Kalau anak bapak handak selamat, siapkan tebusan duit. Karena anak bapak ada tempat saya." Ujar bapaknya, "Kaina hulu, aku handak maitung hulu. Cukup apa kada?" Sakali dihitung tinggal 11 lagi. Anak hilang seikung sehari kada tahu. Saking banyaknya baanak. Lalu dibalas telepon oleh abahnya, "Sudah," jar abahnya, "kada usah dibulikakan, ambil haja langsung. Amun masih kurang," jar abahnya, "di rumah banyak stoknya lagi, ambil." Orang banyak baanak. Datang ke rumah guru, "Bolehlah guru, ulun handak bekurban. Sapi saikung tapi kami belapan." Jar guru, "Kada boleh. Sapi saikung hagin batujuh. Mun kada boleh guru ai, baik kada bekurban ha kami. Daripada kami batujuh bekurban, anak nang bungsu tatinggal. Kami batujuh bakandaraan di akhirat, anak saikung bajalan, baik bajalan barataan ha," jar sidin. Jar guru, "Mara ha kaitu pang hukumnya." Kuliling batanya ke mana-mana guru, kada boleh. Rupanya ada mendengar habar, ada guru tuha di kampung. Guru tuha tu kada ka mana lagi, kada tulak lagi, kada diundang urang lagi, kada pati dipakai lagi, tuha pang sudah. Nya nangapa ja tuha tu, sapida gin tuha kada dipakai, bini gin tuha kada pati dipakai kada lagi. Amun dipakai jua, sakali mamakai seminggu manggah, takur. Datangi sidin nang guru tuha tadi. Ujar nang datang, "Bolehlah guru kami bakurban. Sapi seikung urang balapan. Ujar guru, bulih ai. Ai, jar guru, urang sana kada mambulihakan guru ai. Jar guru, siapa kada mambulihakan? Bulih bakurban sapi seikung balapan. Mun kaitu guru ai, jar, aku handak ai bakurban. Ayuha, jar guru. Cuman aku handak batanya, jar guru. Anakmu nang paling halui tu ganal kah halus kah? Mun anak nang halui guru ai, jar, halui ai masih. Tapi sudah pang balir, cuman kada ganal balum. Nah, perlu ikam katahui, jar guru, sapi itu kan ganal tinggi. Anakmu halui, randah, otomatis kada kawa inya naik ke sapi. Uma guru, jar, tatinggal di anakku. Kada, jar sidin, ada cara supaya anakmu jangan tatinggal. Ikam manukar kambing seikung, hagin kajajakan anakmu meluncat ke atas. Oh, masuk pikirannya, bulik sidin bakurban sapi seikung, kambing seikung balapan. Bulih. Siapa bilang kada bulih? Ini namanya kiai berpolitik namanya. Maka kiai tidak dilarang berpolitik asal kana haja ilmunya. Nang kada kana ni nang kacau. Tapi kalau ilmu kada ada, maakali urang, dasar maakali bujur. Ada kisah kawan ulun. Nang bakisah mati dah urangnya. Urang ni bakayuh parahu jungkung. Malihat ada unjun. Mun di sana unjun. Sama ai. Unjun batantaran paring. Mun kada paham paring, buluh. Mun kada haur. Mun kada buluh. Mun kada paham jua paring. Kada paham paring, babulik ka buluh pulang. Wabillahi taufik ai lagi. Sakali diangkat sidin, unjun urang tadi. Dalam cerita, aku kada maubah cerita. Ikan tapah kada kurang 5 kilo baratnya. Buat ka parahu jungkung. Datang ka rumah kiai. Dikira kiai, tapi kada. Ilmunya kadada. Cuman dikira tuan guru datang. Batanya hukum. Bulihlah guru, jar, kami ambil ikan tapah nih? Ujar guru, kada bulih. Kenapa? Karena itu inya urang. Tapi kami dapat guru ai. Walaupun dapat, jar sidin, tapi itu kan unjun urang. Tapi ka mana kami mambulikakan guru, jar sidin. Julung ka adul ku ihak ampunnya. Ujar guru, walaupun kada tahu, tatap ambat urang, tatap ambat urang, haram hukumnya dimakan. Karas guru tadi. Sakalinya basurah inya. Ancaman guru ai, jar, caka inya halal, handak ulun tatak dua. Nang subalah kapala gin pian. Kalu ku handak masang asam pedas kah? Oh, jar, mun dibagi dua kaina hulo. Ulun, jar, memang ada mutalaah bab bagi membagi, cuman kada salasai balum. Coba ikam hadangi, jar, satumat, aku manyalasaiakan hulu di kamar. Masuk ka kamar kada lawas kaluar, kalau dibagi dua, jar, halal lah adanya. Ah, ini nang payah nih. Kenapa? Karena kada bailmu. Amal kada selamat kalau kada bailmu. Jangankan amal akhirat, amal dunia haja kalau kada bailmu kada selamat. Ada kisah orang badagang. Orang ni badagang mambilok seminggu sekali. Urangnya sama pada bungul. Yang sikung bungul, sikung tambuk. Bajual uyah. Bulik badagang, uyah tatinggal dua karung. Uyah tu garam. Nang masin tu. Tatinggal dua karung. Handak diandak ka rumah, kaluku dikamihi kucing. Andak di salangkau, luku dicuntan maling. Dihijaakan di kalutuk, luku diingkul urang kalutuknya. Akhirnya, jar si bungul tadi, kita simpani dalam sumur haja. Masukakannya ka uyah nang dua karung dalam sumur. Kaina minggu hadapan nyar diambil. Sudah sampai minggu hadapan handak mambiluk, tajun si bungul tadi. Hahari dah ada lagi. Uma, jar si bungul, hebatnya maling ni, tahu pada ada uyah di sumur. Ujar si tambuk, kayapang tahu. Cuba am, jar, aku manajuni, tajunnya lih si tambuk, hahar, hahar. Ai bujur, jar, sakali tahahar karungnya. Sakali diangkat uyahnya dah ada. Uma, jar si tambuk, pintarnya maling nih. Manyuntan uyah karungnya ditinggal. Padahal bukan dicuntan urang, lanah. Itu kalau dunia haja kaya itu. Bayangkan akhirat kalau kada bailmu. Ada kisah kawan ulun. Orang ni belajar sembahyang. Belajar sembahyang tadi baampat. Sudah belajar baampat tadi bulikan. Sikung jadi imam, batiga jadi makmum. Nang jadi imam tadi kebetulan handak bakantut. Ditahani sidin, alhamdulillah berhasil. Bakantut kada basuara, tapi babau. Baunya ni tahambur ka nang batiga. Ada seikung kada sabar betakun, siapa ja bekantut urang sembahyang ni? Jar nang seikung mamadahi kada boleh bepandir. Urang sembahyang tu beranai haja, jangan bepandir, jar sidin. Oh, jar nang seikung, untungnya aku kada bepandir, jar sidin. Sama. Makanya hadir di majelis ilmu itu pahalanya sangat luar biasa. Hadir di majelis ilmu merupakan obat hati. Makanya di dalam kitab tafsir Sawi, hadir di majelis ilmu itu pertama, farubbama intafa'a bihi man alimallahu imanahu. Kadang-kadang liwat majelis ilmu, orang yang belum dapat hidayah Allah, dia akan dapat hidayah Allah lalu beriman. Diceritakan, Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anh berjalan suatu ketika memakai pakaian yang agak mewah, karena sidin termasuk wali nang diberi Allah kelebihan, kelebihan daripada harta, tapi sidin kada pemalar. Kalau orang meminta, sidin kada pernah menolak, sekalipun harus membagi baju. Baju dua haja lagi, sanggup membagi syuting seorang. Jadi beliau berjalan agak mewah, kendaraan mewah, pakaian agak mewah. Liwat di depan orang yang belum dapat hidayah. Inya hafal dengan hadis Nabi. Hadis Nabi, "Ad-dunya sijnul mu'min." Ada lanjutannya, kada ulun lanjutakan. "Ad-dunya sijnul mu'min." Ini dunia penjara orang mukmin. Tapi kenapa ja urang nih maka pian ni nyaman? Ujar penjara urang mukmin, tapi kenapa urang mukmin maka mewah? Urang mukmin mobil harat haja, urang mukmin, urang Islam, urang baiman, kanapa rumah maka mewah-mewah? Ujar pang penjara. Ujar Tuan Syekh, perlu kau ketahui, semewah apapun kami di dunia, itu penjara. Senyaman apapun di dunia, tetap penjara. Senyaman-nyamannya makan, hujungnya kanyang, tabahira. Kan tersiksa jua, di mana nikmatnya? Kebanyakan makan daging, tensi, mana nikmatnya? Kebanyakan makan hundang galah, kolesterol. Kebanyakan makan kerupuk belinju, asam urat. Kebanyakan makan di rumah urang, bininya sarik. Di mana nyamannya? Mana ada nyaman? Dunia ni menipu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kesenangan hidup di dunia, kehidupan di dunia, kecuali kesenangan yang menipu daya. Apa tidak tertipu? Ulun nih lagi anum, Kai Samsul Bahri. Kalau ulun besurui ke atas, tarik ke bawah, mirip rambut Abang Arapik. Sakali dah tuha, parah pada Datu Maringgih. Nah. Ibu-ibu gin sama jua, lagi anum kakaya Ayu Ting Ting bungasnya. Sakali tuha dia kaya Mak Lampir. Manipu kalo. Imbah nikah berbulan madu, beuh, bukan main. Sampai bebilang dengan istrinya, "Dek, dek, aku sedetik pun tak bisa hidup tanpamu." Bualnya, begitu mati bini, kawin ai inya pulang. Ujar pang kada bisa hidup, tapi hidup ai masih. Manipu kalo. Amun misalnya imbah nikah, bejalan ke rumah mintuha, tepelisit batis bini, lakas menjamba, teputus-putus tali capal, hati-hati sayang. Sekali sudah tuha, tahantak nang bini, hati-hati, kemana manak mata, ujar sidin. Lagi imbah nikah, nang laki manggil bini adik. Yang bini manggil laki kakak. Ujungnya yayang panggilannya. Sakali sudah tuha mulai begegalaran. Melihat bini bungkuk handak manangkok jar. Ujar nang bini barang ai nawai jar. Rupanya nang laki bapanau ja cucuk. Mana ada. Manipu, manipu. Kita ni kalau di majelis taklim, nampak ramahnya. Coba lihat ibu-ibu, kaya kada suah sarik. Ramah banget. Tapi kalau di rumah, ngapa marah-marah? Amun awan laki urang, ramah. Awan laki surang, marah-marah. Nang laki kita jua, bini urang ramah, bini surang marah-marah. Malihat bini urang lalu, handak ka mana mba? Handak ka kadai aku. Hati-hati, Mbah, kaluku tapelisit pian. Jalan licin. Nggih, terima kasih pian perhatian wan ulun. Tup tahantak, lakas menjambah, putus tali capal. Hati-hati, Mbah, sakit kah pian? Amun sakit, baurut. Bini urang. Takana bini surang hanyar tulak handak ka kadai. Handak ka mana tu, jar? Handak belalah haja tu. Napang kucari belalah, aku handak ka kadai, jar nang bini. Ujar nang laki, jangan lawas. Jar nang bini, napang kucari lawas, duit kada pati ada. Itu kan mulai panas dah tu, basisinggungan ha laluan. Oh, jar nang, apa namanya, laki, hati-hati, tu jalan licin, kaluku tadangsar, tahu ai aku, ujar sidin jua. Sakalinya tup tadangsar, han, sakit loko, ujar nang laki jua. Aduh, cocok banget. Padahal bini banyak jasa wan kita. Bini urang mana pernah. Masa bini urang tajatuh, lakas maangkat. Bini surang sakit loko. Padahal bini surang nang bajasa wan kita, mangandung anak kita 9 bulan, melahirkan anak kita bataruh nyawa. Bukan nyaman pai urang beranak tuh. Cakanya nyaman beranak ibu-ibu tuh tiga kali seminggu hakun beranak. Cuman beranak tuh asa rabit dunia. Balum lagi maharagu anak kita sampai ganal kaya nang di hadapan ni, suaranya harat pulang. Han ganalnya jasa bini. Bukan tanggung-tanggung, masa bini salah sedikit disariki. Itu namanya tidak pri kebinian namanya. Bini urang mana pernah mengandung anak kita? Suahlah bini urang mengandung anak kita? Kalau pernah berbahaya. Berarti netep tuh, ha. Masa bini salah sedikit, bini kaya itu jua. Amun awan laki urang, beuh, hanyar datang tamu kakalinting mulahakan banyu. Jar tamu kada usah ripot-ripot, Mbak, enggak ripot kok, jar. Iya, laki urang. Takana laki surang setengah jam dah duduk, balum diulahakan banyu. Ujar laki ulahakan banyu, ding, kada melihat kah urang auran diulah pang surang. Kenapa maka kada ramah? Nang laki jua bacacari baju, uma kada tatamu bamamai. Bini banyak gawian. Di mana ikam maandak baju ko umanya? Dalam lamari tu pang, ujar sidin. Lamari manang, ujar nang laki. Uma ja, berapa uting ikam manukar lamari? Lamari sauting tu pang, ujar sidin. Dicari surang. Amun ada dalam lamari, tantu ada umanya ai ni nah, kada ada. Uma jar nang bini, kaya pang aku maandak ka lamari urang subalah. Sisi tu pang. Tahambur lipatan, nang bini malihat lipatan tahambur, rahat maingkuti mangkuk, hantamnya mangkuk, pacah dua buah. Nang laki ambil piring, hampas piring, pacah 12. Ujar nang laki, harga piring bisa dibeli, harga diri suami ke mana mencari? Wah. Itulah kita nih. Kenapa aku layau ke sana, kenapa? Nang kadua, majlisnya urang soleh, taliwat panjang kisah ini. Majlisnya urang soleh itu wa ikhbari solihin. Kaina bila ada haulan, dibacakan manakib urang-urang soleh, hadir kita. Itu ubat hati. Kita handak sombong, hilang. Karena kita membaca manakibnya. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, beliau itu umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Beliau Imam Syafi'i itu umur 15 tahun sudah diberi kesempatan menfatwakan hukum sendiri. Umur 10 tahun hafal hadis Al-Muwatta. Setiap bulan Ramadan 30 kali khatam Al-Quran. Maka terobati hati kita, di mana kita merasa hebat. Kada paparakan sidin. Imam Malik begitu pulang. Imam Malik itu menuntut ilmu 700 orang gurunya. Kita bisi guru paling batujuh. Di mana sombongnya kita? Itu pun termasuk guru pencak silat bedua. Tinggal belima jua lagi. Paharatnya pada orang. Iya. Imam Malik nang disalahakan. Harat Imam Malik kah kita kah? Imam Malik setiap malam bemimpi betemu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita kabila bemimpi betemu Rasulillah? Handak, inni muhibbun, handak. Tapi kenyataannya kada. Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan. Kita mana ada. Tapi bagus, karena mimpi kada karuan. Malam tadi tamimpi disasahi anjing. Kalau isuk jadi kenyataan, mau bukah ke mana kita? Untung dalam mimpi. Tapi katanya ada mimpi yang bagus tu ada. Tamimpi disasahi ular. Jadi kalau tamimpi dikejar ular, dikapungi ular, hadangi. Ulun ada melihat di YouTube, Julak Utoy. Ada Acil. Ulun tatamu di Samarinda. Begambar kami berdua, 11-12 kami. Jadi Acil tamimpi dikajar ular. Ujar Acil, "Julak, apalah takwil mimpi ulun nih?" Jar Julak, "Nangapa?" "Malam tadi ulun tamimpi disasahi ular, Julak ai." Ujar Julak, "Dipatoknya lah pian?" "Alhamdulillah kada, Julak ai." "Bah," jar Julak, "caka dipatoknya bagus bangat. Ada urang nang handak, Cil ai." "Memang ja awalnya kada dipatoknya, Julak ai, cuman kubuliki pulang patoknya am," jar. Ujar Julak, "Bedarah lah pian?" "Alhamdulillah, Julak ai, kada bedarah." "Bah, caka bedarah," jar Julak, "bagus bangat to." "Bejadian. Memang asalnya, Julak ai, ja kada bedarah, cuman kukuriti sedikit-sedikit bedarah am," jar. "Apalah takwil mimpiku?" Ujar Julak, "Itu, Cil ai, pian kahandakan belaki, itu haja." Tapi itu kitabnya kadada, cuman kisah haja. Kalau kita ni mimpi, kadang-kadang bawa musibah. Malam tadi tamimpi melihat buhaya timbul tinggalam, timbul tinggalam. Sakalinya isuk Honda diambil dialir. Motor 6 bulan nunggak kada bayar. Itu namanya mimpi bawa musibah. Kadang mimpi dicutang-cutang, masang nomor tu, nomor online. Judi online, masang nomor buntot. Mun dulu namanya judi porkas tu nah. Kami lagi kekanakan ditanya, "Mimpi apa tadi malam, Ding?" Ujar kawan ulun, "Naik sepida." "Berapa orang?" "Sorangan." "Kalau begitu," jar sidin, "sepida angka 8, ikam angka 1. Gandingakan 18, pasang nomor 18, sakali muncul 81, cilaka 12," jar sidin. Kadang anak disuruh guring malam, subuh dibangunkan, bukan disuruh sembahyang, takuni mimpi. "Mimpi apa tadi malam, Nak?" Ujar nang anak, "Melihat warik, Bah ai." "Kemana bukahnya?" "Kusasahi, Bah ai," jar. "Naik sepida. Berapa ikung wariknya?" "Seikung, Bah ai." "Berarti," jar abahnya, "kupasang dua haja. Sepida angka 8, warik angka 1. Kalau digandingakan, kalau kada 18, 81." Ujar anaknya, "Kaina hulu, Bah ai." "Kenapa?" "Karena wariknya aneh." Ujar abahnya, "Kenapa wariknya aneh?" "Warik tu, Bah ai," jar, "awaknya warik, muhanya mirip abah," jar. Asa nono. Berarti setelah melihat kita, Imam Malik mimpi malam siang jadi kenyataan, setiap malam bermimpi Rasulullah, di mana bangganya kita? Kita jauh. Sahabat Utsman sembahyang malam setiap dua rakaat khatam Al-Quran. Kita kabila? Jangankan handak mengkhatamkan Al-Quran, alangkah sembahyang tarawih, imam bawa satu juz tarawih, malam isuk mikir, tahan pindah masjid. Hah, apalagi sampai khatam, dijamin makmumnya bulik berataan. Termasuk kami bulik jua. Mun sampai khatam tarawih, pabila makan sahurnya? Berarti kita kada apa-apa, jauh terobati hati kita. Di mana kita sombongnya, dah ada. Imam Malik, Imam Ahmad bin Hambal setiap malam kada kurang sembahyang sunat 300 rakaat. Kita jangankan 300 rakaat, sembahyang tarawih saja bulan Ramadan 20 rakaat, itu pun banyak nang mancilat. Malam pertama sampai 15 hibak masjid, sekali 15 ke atas hilangan, kami di Tungkal. Di sini lebih kurang ai loko jua. Obat hati namanya. Makanya bila mendengar kehebatan orang-orang salih terobati hati, di mana sombongnya kita, kita jauh lagi daripada mereka. Itulah obat hati satu. Maka itu yang kedua, wa qiraatul Quran. Obat hati adalah membaca Al-Quranul Karim. Karena katanya kalau mengamalkan Al-Quran, hati lembut. Kalau hati lembut ibarat tanah, kalau tanah tu lembut, ada gambutnya, subur, nangapa haja ditanam tumbuh. Kadang kada ditanam gin, timbai kangkung tumbuh. Kadang-kadang dihirai gin, tumbuh lumbuk. Karena nang bahira tadi malam makan sambal. Bijinya kada lanik cabai tu. Bahira kaluar bibit cabai sapakit dengan pupuknya. Apa kada luuh pohon cabai. Makanya pian bila ka kabun urang tatamu pohon cabai manyaurangan labat perlu dipertanyakan. Itu sesalah hasil urang bahira ngintu. Tapi kalau tanahnya tandus, Kada bakal harapan tumbuh dengan baik. Hati kalau keras, kebaikan apapun kada mau melekat. Tapi kalau hati kita ni lembut, maka apapun kebaikan mudah melekat. Maka sinar Al-Quran keluar, sehingga dipandang nyaman hati. Bila bacakap kita turuti, cakapnya menularkan manfaat, itu berkah Al-Quran. Maka itu jar Nabi, "Addibu auladakum ala salasi khisal." Didiklah anak-anak kamu atas tiga macam perkara. Anak kita ni dididik, nang tiga ini harus mencintai. Pertama, hubbi nabiyikum. Anak kita harus mencintai nabi kamu. Kita dan anak kita tanamkan di hati, letakkan Nabi itu di dalam hati. Selalu berselawat kepada Nabi. Ujar Nabi, berselawat engkau 100 kali, maka 100 hajat akan dikabulkan Allah. Tapi diamalkan setiap hari. Setiap hari baca selawat 100. Kaina dikabulkan Allah hajat kita 100. 70 hajat di akhirat, 30 hajat di dunia. Kalau kita berselawat sekali, Allah balas 10 kali. Ujar guru kami, kalau Allah membalas selawat kita, jangankan 10 kali, sekali haja lebih baik keutamaannya daripada beribadah lagi anum sampai ke tuha. Maka itu cintailah Nabi, karena Nabi basyarun la kal basyar. Yang kedua, wa hubbi ahli baiti. Cinta tanamkan kepada anak kita supaya mencintai ahli baitnya Rasul, mencintai para habaib, mencintai para syaraib. Nabi berdakwah kada banyak yang dipinta, kada ada yang dipinta. Nabi kada minta balas apa-apa. Nabi berdakwah menyelamatkan kita umatnya kada minta balasan apa-apa. Yang Nabi pinta, cintai Nabi, cintai ahli baitnya. Selesai. Kalau kita meletakkan Nabi dan ahli bait di dalam hati kita, maka wajib syafaat Rasulillah untuk kita. Yang ketiga, wa qiraatil Quran. Anak kita harus pandai baca Al-Quran. Mun kita ni sudah tuha, talanjur sudah tuha. Ngalih ai tuha pang sudah. Ilat karas. Jangankan belajar Al-Quran, mun ilat karas ni belajar bahasa urang gin kada mau pas. Ulun ni nah taka Banjar tarus. Sadang lah mailak-ilak handak bahasa Indonesia. Baru ni bulan 11 ceramah di Medan. Minta bahasa Indonesia. Kayapa kok bahasa Indonesia? Ujungnya taka Banjar jua. Dihingkat. Ceramah pulang di wilayah NU, urang kita Jawa. Ustadz tulung ja bahasanya jangan Banjar. Mana bisa? Taka Banjar ai pulang. Memang ilat karas kayapa? Saya 4 tahun hampir di Pekalongan, Jawa Tengah, kada bisa bahasa Jawa. Ada anak kiai kami main-main di atas, "Weh," jar ulun, "ojo dolanan nang kono, mengko tebo." Tetawaan inya. Kenapa? Tekanan bahasa kada pas. Ulun tulak bebelanja. Bebelanja tu bisa tesalah cakap. Handak manukar pisau silat. Di sana pisau silat. Mun kami pisau silit. Nang tipis tuh. Silit bahasa Jawa burit. Tapi kan bahasa kami kan pisau. Jadi jar kawan saya, "Hati-hati mas," jar. Jar ulun, "Aman lah tuh." Bibini nang bajual. "Mbak, mbak," jar ulun, "ono dol silit ra?" "Silitmu," jar. Sarik jar nang tuha ni. Bulik aku. Sampai wahini inya bila aku ka Jawa pinandu. "Wih, kapan teko?" jar. "Kabila datang?" Jar ulun. "Bengi, tadi malam." Pikir hati, silit endi? Ya, silit hari tu kemana? Belum ditukarkan, belum dikeluarkannya. Kada jadi aku nukar, takutan. Inya sarik. Padahal kita kan betul, lidah kita ni payah. Sudah tuha. Ulun ada umpat mahadiri urang belajar Fatihah nang tuha-tuha. Membaca Fatihah tu handak ditalannya. Waladdallin, jar aku talan sebijian tu. Ada seikung, ada kawan ulun, kada mau umpat belajar. Tapi anaknya suruh belajar. Kaina inya belajar wan anak. Nah, jadi jar abahnya, "Lajari nak aku." Jar anaknya, "Umpati bah. Kami belajar dari bawah bah ai. Ayat-ayat pendek. Nah, ingat bah. Qul huwallahu ahad." Sakalinya abahnya, "Qul huwallahu ahad," jar. Anu, Bah ai, jar, jangan gancang bangat da-nya tu, Bah ai. Jangan taliwat mahantak. Kada mau, pindah ayat, Bah, jar. Pindah ayat. Ayu haja abahnya, aku nurut napa jar guru. Turuti, Bah. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Sakali abahnya, "Tabbat yada abi lahabi wa tab." Kaini haja, Bah, jar anak. Ulun ada usul. Supaya ba kada takaluar, bagitu sampai tab ulun tampal muntung abah. Jar nang abah, terserah guru haja handak kaya apa manampal. Begitu tabbat yada abi lahabi wa tab, tup, tutup anaknya. Alhamdulillah, jar anaknya, kada kaluar. Sakali dibuka, ba, ba ja pulang. Kan tuha ada. Makanya anak kita jangan kada bisa baca Al-Quran. Yang ketiga, obat hati wa ikhlaul batin. Mengusungkan perut jangan talalu kanyang. Banyakakan puasa, apalagi di bulan Rajab nih, nang kada banyak tulak undangan. Banyakkan puasa di bulan Rajab, tingkatkan amal ibadah kita kepada Allah. Kemudian yang keempat, wa qiyamul lail, mendirikan ibadah di malam hari. Ujar Nabi, "Ya ayyuhan nas, afsus salam, wasilul arham, wa at'imut ta'am, wa sallu bil lail wan nasu niyam, tadkhulunal jannata bissalam." Ujar Nabi, "Hai sekalian umat manusia, afsus salam, sebarkan olehmu salam, ketemu kawan ucapkan salam, kada tetamu kirim salam, aman." Kalau orang ngasih salam sunat, menjawab wajib. Kalau orang ngasih salam, kita sunat menjawab lebih dari orang. Ujar guru kami, kalau orang kasih salam, "Assalamualaikum," kita jawab, "Waalaikumsalam warahmatullah," lebihnya. Kalau orang ngasih salam, "Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh," kita menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh." Kalau orang ngasih salam, "Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh," kita menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Kalau orang mengasih salam dihabiskannya, "Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh," terpaksa kita menjawab, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh wa habistu." Lah, barangnya. Handak manambahi lagi. Artinya kalau kawa menduakan baik, paling kurang sama lah membalas. Mun kada kawa labih, paling kurang sama. Yang kedua, wasilul arham. Pererat tali persaudaraan. Jangan sampai putus tali persaudaraan apapun alasannya. Pilihan boleh berbeda, tapi kita jangan putus hubungan. Jangan gara-gara pemilihan RT sehari, hubungan baik 5 tahun hancur. Jangan pernah. Pererat tali persaudaraan. Jangan menurutakan marah. Kalau menurutkan marah, putus hubungan bersaudara. Kalau orang menurutkan marah, nekat. Ada kisah kawan ulun. Orang tuha, umur 70 tahun, datang ke rumah doktor, konsultasi. Konsultasi itu apa? Menerangkan keluhan, minta jalan keluar, itu namanya konsultasi. Nah. Jadi begitu bercerita, kenapa doktor salahnya? Ulun ni selalu sakit kepala, rancak sakit kepala. Jar doktor, berapa umur pian, Pak? 70 tahun. Jar doktor, biasalah, Pak, itu sudah bawaan orang umur 70 tahun. Tanyanya pulang, kenapa lih doktor, jar, hintuhutku nang kanan ni selalu sakit? Jar doktor, biasa, Pak, itu sudah bawaan orang umur 70 tahun. Oh, jar sidin, doktor salah pian. Kalau hintuhutku nang kanan sakit bawaan umur 70 tahun, kenapa maka nang kiwa kada sakit? Mulai bapanasan dah tu. Pikir sidin, sebakas lagi kawa nyambat 70 tahun, melapau tangan sebelah ke kepala. Oh, jar nang tuha, kenapa lih doktor? Kaki ulun ni selalu bangkak. Ujar dokter, biasa lapau, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun. Lapau tampar din sebakas. Kata dokter, ngapa Pak kau tampar aku? Jar nang tuha tu, biasalah dokter aja, itu memang sudah bawaan urang umur 70 tahun. Dasar penamparan. Menurutakan sarik, urang handak berbuat baik gin kita pukul, apalagi urang nang kada berbuat baik, maka pererat tali persaudaraan. Yang ketiga, wa at'imut ta'am. Berilah makan kepada orang. Ni nah, bingka 400 datang, sapi saikung datang. Nanti kita bikin posko pula. Rest area. Han, itu kaya kada usah, kada kawa menjawab, kada kawa menyambat aku. Rest area. Rest area tu kaya di pom bensin kalu lah. Nah, singgah di situ bibas kita. Makan gratis, membuang pun gratis jua. Semunyaan gratis. Mengasih makan itu disuruh Nabi. Berilah makan, apalagi tamu dari luar banyak, beri makan mereka. Ujar Nabi, "Man at'ama akhahul muslim syahwatahu, harramahullahu ta'ala 'alan nar." Siapa orang yang pernah menyuguhi sesama kaum muslimin sesuai dengan seleranya, haram jasadnya disentuh api neraka. Kita ni carilah amal masuk surga, kira-kira dapat jalur khusus. Amun hisab berat kita, dusa banyak, amal sedikitannya. Kalau hisab berat, tapi kalau dapat jalur khusus, aman. Makanya memberi makan kepada orang yang memerlukan, itu jalur menuju surga. Yang kelima, yang keenam, yang kelima, yang keempat. Wa shallu billail wan nasu niyam. Ujar Nabi, sembahyanglah engkau di malam hari ketika urang guring. Apa ganjarannya? Tadkhulunal jannata bisalam, engkau masuk ke dalam surga dengan selamat. Makanya, afsus salam, wasilul arham, wa at'imut ta'am, wa sallu bil lail, wan nasu niyam, tadkhulunal jannata bisalam. Kita akan masuk ke dalam surga selamat. Hidup di dunia selamat, hidup di akhirat selamat, hidup di dunia bahagia, hidup di akhirat bahagia. Seperti ada pantun membalas pantunnya gubernur tadi. Adab makan, duduk besila. Setelah makan, piring dibasuh. Kalau handak hidup bahagia, baik-baik bakawan, jangan cari musuh. Selesai. Apabila kita hubungan baik silaturahim kita, saling berbuat baik, maka selamatlah kita dunia dan akhirat, husnul khatimah wassa'adah. Amin, Allahumma amin. Obat hati yang kelima saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.